Nasaan ka na? Oh. Ito at nito. Wala naman. Kung iniyak, anak. Ito. Ito. Wait lang. Apple. Benta mo. Benta ko. Kina nga. Mama mumame. Mama mumame. Mama mumame. Ayaw! Anong ayaw? Ito, oh. Ba yan? Ito, oh. I want to sell my inventory. Oh, bili mo to. Mag-bamboo ka na, bamboo seed. Meron pang bamboo seed. Bamboo seed. Ay, naging, Lagay mo dito. si bakit ito yan isang bully? Ang bully. Bully? Sino? Ni Timothy. Laging siyang pinabully. Sino binubully niya? Timothy? Naway niya? Si Kim? Na-find! Yung namatay si Lola Helen. Ano? Na-find. Sino? Si Timothy. Na-fight! Talaga, na-fight. Na-fight eh. Kala ko, na-fight. What's the face thing? Okay, let's go to working. Great. You want? Yes, sir. Sel. No? Sel. Punta ka sa Sel. Bilis. 7,000 to, bilis. 7,000. Hintay ko. Uy! Ano ba? Paapon. Pindot ko sa taas? Pindot ko sa... Ay! Pindot ko sa taas? Oo. Okay. 7, 9. Okay. Let's go to talk. Demi. Boy. Nothing by. Prick-a-buck. Mama.
Me me mu me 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 mu. Ang long pa ng grow a garden. Tingnan mo kay Ate Nika. O, tingnan mo kay Ate Nika yan eh. No? Fruits. Wait. Strawberries ang tae ka. Uy, laki na ano. Mama mo, mama. Me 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 me. Me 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 me. Me me me. Me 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 me. Me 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 me. Me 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 me. Hello, would you like to occupy? Say to command. Sikodo. Oh, hindi. I want to celebrate the tiger boss. Okay, boss. No. Okay, bye. Mama mu mu ma. Mama mu ma wong. Ang daming kong garden. Ang dami kong garden. It's the garden. Kilala mo si Itong? Grow a tae. Si grow a garden. Okay, swing crazy. Anything to suck? Uy, tae ka. Uy, rain, go on. Mama, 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 Big muna hapak. Okay. Punta ko sa... No? No? Okay. Punta ako sa 10. Ay, bibili mo akong nama. Oo nga, no? Paing! Laki na pera ko. 800. No?
Dami kong card. This is my garden. I'm the coin in the wall. Tingnan mo, grow a garden ko. No?
give me some maliit na apple. May gusto ko maliit na apple. Yes. Papa, garden ko yun. Yes. Ito. Watermelon. $6,000. What color? Big watermelon. Usod. God. Usod. Ha. Suka. Suka. Di usod ka. Usod ka nga ni. Dito ka. Look! Na-plant ko watermelon. Hello, would you like to be? Mami, bili mo ko! Balik ko dito. Bili mo ko marunta. Ha? Bili mo ko marunta. Sagit lang. Uy! Sagit na may nagpicture sa... Uy, ma!